Icyo uri uno munsi kirerekana icyo uzoba ejo. Inyifato ufise uyu munsi irashobora kwerekana yuko iherezo rishobora kuba ryiza cyangwa rikaba ribi. Ukaba ubayeho uriko uravunja imifupa ngo ni ukubera ugifise amenyo. Hey, uzogera ahantu ahongoke, basigare baraba ibishinyari, bavuge bati: "Mbega habaye iki?" Zamani nikiwa na meno nilivunja mifupa. Kubera bakubajije ibishinyari iyo byavuye. Urazi ko hariho n'abandi bavuga bati: "Reka mbanze nkore iki, nzokizwa mu mwaka uza. Reka ntirishe, nzokizwa ninaheza amashuri." Umuntu ntabazi ko azohashika, kandi abariko barakubona uyu munsi barashaka kubona iyi tricherie uriko urakora uno munsi. Ejo uronse akazi, naho nyene uzogira tricherie. Niwubaka urugo, uzogira tricherie, uze gutirisha hariya ku wundi muntu hariya. Burya ibyo uriko urakora uyu munsi bizokwandukira umwana. Nubona ko dukizwa, ariko hari ibintu twabayemwo. Uvyaye umwana, usanga agize ya ukibuka: "Erega ibi narabikora, erega ibi papa yarabikora." Kuko ukaba uriko urisambanya uno munsi, umwana uzovyara nawe uzosanga yisambanya. Ubikora mu ibanga, n'umwana bizomwandukira mu ibanga. Erega usanga umwana abirimwo, hanyuma unabimenye utangure kuvuga wamwe ibyo bintu. Oya, uze wibuke ngo ibi nahora ndabikora cagihe nkiri muto, hanyuma utangure nyene umubohoze, uca umenya ko ari umwuka w'akarondo umubohoze. Uyu munsi ukava mu nzu y'Imana ukajya gusambana, oya, niwibuke kuzovyara, hanyuma ukingire umwana uzovyara. Nubeho uri umujene udakundana ngo wibaze ko uzovyara umwana akundana. Uzovyara umwana yankana, uzane n'umuntu mu nzu, umwana musohore. Uraza abana basohora abashyitsi mu nzu, haguma basutura umunwa, bidoga: "Jewe rero aba bantu baguma mu nzu iwacu." Kubera iki? Nta rukundo bagira, kuko nawe ntago wari ufise, wakuze atagufise. Azokunda Imana by'akazu yazi, kuko nawe nyene wakuze ukunda Imana by'akazu yazi. Reka tube ibyitegererezo mu rukundo, dukunda Imana ariko kandi dukunde na bene data. Tube ibyitegererezo, kandi burya icyo wimenyereje kiratinda kikaba muri wewe. Ntibikwiye ko dukorera Imana kubw'akamenyere, oya, ariko twimenyereze kwitandukanya n'ikibi, twimenyereze kwiyeza, twimenyereze kuvuga neza, twimenyereze gusenga. Ikintu uracimenyereza kigatinda kikaba muri wewe. Sinshaka yuko twigira ababimenyereye ibyo gukizwa oya, si ibyo nshaka kuvuga, ariko ibi by'ingeso nziza tubyimenyereze. Wimenyereze kugira ingeso nziza, gutunganya ingeso zawe ku buryo usanga ufise ingeso nziza.